Ah. Hola chicos, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Hoy voy a estar un rato con mis perros. Ay, perdón. Bueno, ahora sí voy a estar un rato con mis perros. Voy a estar aquí jugando con ellos. Pero antes... No. En el siguiente video mejor. ¿Tú por qué estás ahí? Este es mi lugar para hacer videos. Así que quítate. ¡Oh, quítate! Estoy aquí con ellos. Es que tengo un tapete, pero lo tienen bien sucio. Miren a mis yo quepo en su casita, digan. ¡Oye! A ver cómo le hago para... A ver, chu. No manches. Ah, ya estoy adentro. Ya es ir en nada más. Ahí se quieren meter. ¡Ah! Ahí viene. ¡Quítate! Es que se iba a pechar la cabeza. Ay, Dios mío. Mi conejita chula y hermosa, preciosa. Ay, miren, ya se acercó. Ay, ¿dónde está? Ahí está. Miren. Hace mucha caca. Miren. Métete. Ay, si me iba a salir. Ven. No es que si cabe, oigan. Se va a escapar un día de estos. Oso. Él siempre me anda mordiendo. Bueno, voy a aprovechar para mandar los saludos. Un saludo para Miranda Chávez. Para América. Para Donna. Y para todos los demás. Comenten abajo cómo quieren que se llame esta familia. De pocas personas, pero bueno. Yo aún los quiero así, aunque son muy pocos. Bueno, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. Denle like si les gustó. Suscríbanse. Y bye.